Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗнелмелле. Кӑҫал 178 объектра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Санкцисем йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ е республикӑри пӗрлешӳсене чарусем хӑратмаҫҫӗ. Шупашкарти Мускав кӗперӗ ҫинче ҫӑраллӑ ҫын. Чӑвашсем Крым кӗперӗ акцие хутшӑнса Донбасра пурӑнакансене хавхалантараҫҫӗ. Приморье тӑрӑхӗнче 2500 гектар вӑрман ҫуннӑ. Пушарсене сӳнтерме синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем мӗнпур вӑйне хураҫҫӗ. Чӑваш Енре ун пек инкексем пулман-ха, ҫапах та ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене пула сиксе тухакан кӗтменлӗхсенчен халех асӑрханма, хатӗрленме тӗллев лартнӑ республикӑра. Ку енпе ятарлӑ комисси ларӑвӗ те иртрӗ. Вӑрманта пушар тухасран, вӗсем вӑй илесрен асӑрханса тӗрлӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлесси тӗпре тесе палӑртрӗҫ канашлура. Вӑрмансене упрасси тата экологи проектсемпе килӗшӳллӗн вӑрмансен лаптӑкӗсене пысӑклатма пӑхса хӑварнӑ. Каш кашласа ларакан йывӑҫсем ытларах чухне ҫынсен айванлӑхне пула ҫунаҫҫӗ. Эпир кашнинчех ҫакӑн ҫинчен калатпӑр, ҫапах та ҫулсерен ку ҫивӗч ыйту ҫав шайрах. Явап тыттармалла, пысӑк штрафсем тӳлеттерме пуҫласан никам та шашлӑк тунӑ хыҫҫӑн кӑвайта сӳнтермесӗр хӑвармасть. Ҫӳп-ҫап купине те пахча таврашӗнче чӗртсе аппаланмасть. Ҫирӗп йӗрке пулмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Типӗ курӑка пула пӗлтӗр пушар тухнӑ 87 тӗслӗхе шута илнӗ. Ку енӗпе республикӑра 2020-мӗш ҫулта саккун йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2 000 тенкӗрен пуҫласа 3 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Пӗр-пӗр должноҫ йышӑнакан ҫыннӑн 6 000 тенкӗрен пуҫласа 15 000 тенкӗ таран укҫа кӑларса памалла. Предприяти-организацисен штрафӗ 150 пин тенкӗрен пуҫланать. Енчен те вӗсем йӗркене тепӗр хутчен пӑснӑ пулсан штраф виҫи ҫулталӑкра ӳссе пырать. Ҫавӑн пекех ятарлӑ комиссире кӑҫалхи ейӳ тапхӑрне хатӗрленес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсен вӗсен шучӗ республикӑра 108, кӗҫех яваплисене палӑртӗҫ. Вӗсене сӑнаса тӗрӗс усӑ курмалла. Ҫӗр ишӗлес хӑрушлӑх шыва кӗрекенсене кану вырӑнӗсемпе тивӗҫтерес ыйтусем шӑпах ҫак гидротехника сооруженийӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсене палӑртнӑ ҫул-йӗр карттипе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Чӑваш Республикинче нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗнелмелле. Кӑҫал 178 объектра 958 миллион тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫламалла. Кашни ҫуртрах тӗплӗ юсав ирттерекен подрядчиксене палӑртнӑ. Иртнӗ ҫулта нумай хваттерлӗ 187 ҫурта юсама палӑртнӑ. 123 объектра ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫирӗмӗшӗнче йышӑну тапхӑрӗ пырать. Ытти ҫуртра хальлӗхе тӗплӗ юсав вӗҫленмен. Вӗсене утӑ уйӑхӗччен ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалтан тӗплӗ юсав тӳлевӗ расна. Лифтлӑ ҫуртра пурӑнакансем пӗр тӑваткал метршӑн 7 тенкӗ те 51 пус тӳлеҫҫӗ. Ҫуккисен 6 тенкӗ те 92 пус кӑларса хумалла. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланипе кӑмӑллӑрсӑррисем те сахал мар. 2021 ҫулта вӗсем 630 ҫӑхав ҫырнӑ. 11 объектпа халӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫурта пӑхса тӑрасси те тӗп вырӑнта пулмалла. Вӗсене тимлесе тӑракан пӗрлешӳсен яваплӑрах пулмаллине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Крым Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ. 2014 ҫултанпа ҫӗршыв санкцисен серепинче аталанать. Ют патшалӑхран кӳрсе килекен таварсене Раҫҫейрех кӑларасси кӑҫал каллех ҫивӗчленчӗ. Чӑваш Енри предприятисем ҫак ларура мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Экра» предприятинче ҫирӗпленсе ҫитнӗ йыш. Кунта вӑй хуракансем ӗҫ условийӗсемпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫре тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хума хатӗррине калаҫҫӗ. Пирӗн предприяти йӗркеллӗ аталанса пыракан предприяти. Эпӗ ку предприятинче 15 майл ҫуллӑ ӗҫлеп. Манӑн хамӑн ӗҫӗ килӗшет, укҫине вӑхӑтра параҫҫӗ. Николай Григорьев санкцисенчен хӑрамастпӑр тет. Ахӑртнех, вӗсем ҫӗршыв экономикине аталанма пулӑшнине калать вӑл. Николай сӑмахӗпе ӗҫре нимӗн те улшӑнман, саккассем кӑна ӳсеҫҫӗ. Предприятинче пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлени тӗп вырӑнта. Пандеми те хӑй витӗмне кӳнине палӑртаҫҫӗ кунта. Пайсене складсенче илсе хурасси, тӗрлӗ мелсем шырасси, тавара ҫитерме май тупасси шӑпах ҫав вӑхӑтра пуҫланнӑ хатӗрленӳ тапхӑрӗ. Предприяти ӗҫне нимӗн те чарса лартмалла мар. Кирлӗ хатӗрсем, пайсем Раҫҫейрех пур. Вӗсене кӑларакан заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чикӗ леш енчисенчен вӗсем пӗрре те кая мар. Хӑшӗ-пӗрисем ирттереҫҫӗ-мӗн. Предприятин продукцине Раҫҫейре кӑна мар, унӑн тулашӗнче те хапӑл тӑваҫҫӗ. Эппин, нимӗнле санкцисем те пире хӑратмалла мар, палӑртаҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Раҫҫее йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма тесе санкцисем кӗртеҫҫӗ-ха. Анчах та ҫак ҫӗршыва чӑрмав кӳмест. Йывӑрлӑх Раҫҫейре шалти производствӑна ӑнӑҫлӑ ӗҫлеттерме май парать. Ҫӗнӗ пасарсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ таварсем сутлӑха тухаҫҫӗ. Республикӑри пӗрлешӳсене те чарусем хӑратмаҫҫӗ. Тепӗр майлӑ ҫӗнӗ майсем туса параҫҫӗ. Нимфа пӗрлешӳре ир пуҫласа каҫчен ҫӗвӗ машинин сасси чарӑнмасть. 34-ӑн тумтир хатӗрлеҫҫӗ. Кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем касаҫҫӗ, теприсем ҫӗлеҫҫӗ. Пирӗн кунта кашни хӑйӗн ӗҫне, кашни хӑйӗн ӗҫӗ пурнӑҫлать. Эпӗ, тӗслӗхрен, кӗсьесем ҫине молнисем ҫӗлетӗп. Пирӗн кунта ӗҫ питӗ ӑнса пырать. Хӗрарӑмсемпе арҫынсем, ҫул ҫитмен ачасем валли хулӑн тата ҫӳхе спорт формисем, ухутана ҫӳремелле ятарлӑ тум хатӗрлеҫҫӗ ҫӗвӗҫсем. 22 ҫул ӗнтӗ кунти тавар Калининградран пуҫласа Владивосток таран сутлӑха тухать. Кунсерен сакӑрччӗ ытла тумтир склада каять. Ҫӗленсе тухнӑ япаласене эпир тӗрӗслетпӗр, уйне, ҫӗвӗсене, брак ҫине. Кайран пуҫтарса хуратпӑр заказпа. Пирӗн заказсем тӗрлӗ хуларан килеҫҫӗ. Паянхи кун ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Пире санкцисем пусӑрласса хӑрамастпӑр. Хирӗҫре пирӗн умра ҫӗнӗ алӑксем уҫӑласса кӗтетпӗр. Европӑри паллӑ фирмӑсем хӑйсен таварӗсене пирӗн ҫӗршыва яма пӑрахни пӗрре те хӑратмасть кунта ӗҫлекенсене. Хамӑр ҫӗршыва эпир хамӑрах тумлантарма пултаратпӑр. Вӑл ҫара юлмасть, теҫҫӗ ҫӗвӗҫсем. Паллах, чарусем пулни саккассем нумайланасси ҫине витӗм кӳрессине те шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе кӑҫал сакӑр ҫул ҫитет. Ӑна уявласси пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Ун чухне Крымра пурӑнакансен 97 проценчӗ Раҫҫей Федерацийӗпе пӗрлешессишӗн сасӑланӑ. Унтанпа ҫулсеренех Крым ҫуркунни ятпа уяв концерчӗсем, пуҫарусем ирттереҫҫӗ. Паян Шупашкарта туслӑх кӗперӗ хыврӗҫ. Пурте вӗсем Раҫҫей, Чӑваш Ен ялавӗсене ҫӗклесе хаваслӑ кулӑпа ретӗн-ретӗн тӑрса кӗпер урлӑ каҫрӗҫ. Туслӑх туйӑмӗ хуҫаланни сывлӑшра та сисӗнет теҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Ҫак акци Крым ҫуркунни Крым полуостров Раҫҫей ҫумне ҫыхӑннине халалласа ирттеретпӗр. Волонтерсем тата студентсем ҫак акци патне хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Пурте кӑмӑллӑ, хӗвел те питӗ хӗртсе пӑхать. Федерацин Атӑлҫири ытти хулисем те ҫак пуҫарӑва анлӑ хутшӑнса хӑйсен туслӑх кӗперӗсене хывнӑ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн, Мускаври политехника университечӗн, Никольский ячӗллӗ Шупашкарти профессиллӗ пӗлӳ паракан колледжӑн, Раҫҫей ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн студенчӗсем пуҫарӑва хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫей, Луганск тата Донецк халӑх республикисене никама пӑхӑнман патшалӑхсем тесе палӑртнине вӗсем те ырлаҫҫӗ. Ку мероприяти питӗ кӑмӑллӑ, эпӗ питӗ хавас. Крым ҫурутравӗпе Севастополь хулинче 3 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков, Игорь Зверев. Каллех ҫуркунне, каллех шӑтӑк-путӑк. Ҫак сӑмахсене пуш уйӑхӗнче водительсенчен уйрӑмах нумай илтме пулать. Ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене пула шӑпах ҫуркунне ҫулсен пахалӑхӗ чакать. Чӑрмава вӑхӑтра пӗтерес тӗллевпе Чӑваш Енре ҫул-йӗр юсас ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑксем вырӑнне хӑҫан такӑр та тикӗс ҫул пулӗ? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кашни ҫуркунне юрпа пӗрле асфальт та ирӗлнӗ пек туйӑнать. Питӗ нумай ямӑсем тупӑнаҫҫӗ таҫтан. Эп ытларах Марпасаска шоссепе ҫӳреп, садик илсе ҫӳреп ачана. Ҫавӑнпа Марпасаска шоссе ҫинче питӗ нумай. Борис Казаков кунне виҫӗ-тӑватӑ хутчен Сӗнтӗрвӑрри шоссипе ҫӳрет. Ҫавӑнпа та унти ҫулӑм пахалӑхне аван пӗлет вӑл. Хӗл иртсен асфальт ҫинчи шӑтӑк-путӑк йӗркеленни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар. Ҫак лару-тӑру руль умне ларакансене пысӑк чӑрмав ан кӳтӗр тесе ятарлӑ службӑра тӑрӑшакансем ҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑксене саплассипе ҫыхӑннӑ юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Эпир хальхи вӑхӑтра литой текен асфальтпа вӗсене шӑтӑкӗсене хуплатпӑр. Унта битум, ун составе битум, песок, щебенка и минеральные порошки. Ҫак эрнере эпир ӗҫсем Марпосадский шоссе ҫинче проезд, Соленое, Кремяческий проезд, базовый проезд и эпир путепровод мира и пирӗн Октябрьский мост. Эпир ҫак эрнере ҫав ӗҫсене туса пӗтересшӗн. Хальлӗхе 2 пине яхӑн тӑваткал метр ҫинче ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Ку палӑртнин 35-40 проценчӗпе танлашать. Хулара кунсеренех 5 бригада ӗҫлет. Юр вӑйлӑрах ирӗлме пуҫласан вӗсен йышне ӳстересшӗн. Шупашкарти ҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑксене саплас ӗҫсене ака уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Сергей Емельянов. Чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историре ҫырӑнса юлнӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ Сарпике, Хура юпа, Абайка кинофильмсене Америкӑра, Египетра, Германире те кӑтартнӑ. Халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тӑван ятсем проект йӗркелӳҫисем шӑпах та паллӑ ентешӗмӗрсемпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназинче ӑс пухакансем Тани Юн пултарулӑхӗпе, кун-ҫулӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ, викторинӑна та хутшӑнчӗҫ. Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ Тани Юн физкультура учителӗ пулнӑ. Анчах та шӑпа кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Чӑваш киностуди йӗркеленӗ Иоаким Максимов-Кошкинскипе паллашать. Вӑхӑт иртнӗ май Тани Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма тытӑннӑ. Ҫакна Шупашкарти пӗрремӗш гимназинче ӑс пухакансем шӑпах та уҫӑ урок вӑхӑтӗнче пӗлчӗҫ. Малтан эпӗ ун пирки нимӗн те илтмен. Паян вара эпир нумай интереслӗ информаци ун пирки илтрӗмӗр. Тӑван ятсем проект йӗркелӳҫисем хамӑр тӑрӑхра пурӑнакан Тани Юн тӑванне те тупнӑ. Светлана Березкина паллӑ актрисӑн пӗртӑванӗн ачи. Унпа вӑл 12 ҫулта пӗрремӗш хут паллашнӑ. Тани Юн ӑна тӳрех хӑйӗн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе, пултарулӑхӗпе тыткӑнланине аса илет Светлана. Шкул ачисемпе хутшӑннӑ май вӑл тата кӑсӑклӑ хыпарсемпе те паллаштарчӗ. Каярах вара ачасем викторина ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Ҫак викторинӑна йӗркеленӗ чухне эпӗ Тани Юн ҫырнӑ кӗнекене тупрӑм. Чӑвашла вӑт ун хӑй аллипе ҫырнӑ кӗнекене. Ҫавна тӗпӗ-йӗрӗпе вуласа тухрӑм, чарӑнаймасӑр чӑнах та. Унӑн пурнӑҫне ӗнтӗ пӗлмешкӗн ҫӑмӑл мар. Ун пирки илтнӗ пулсан та, вот вӑл тӗрмере ларнӑ вӑхӑтсене каласа парать. Тата пӗлнӗ ҫынна та ӗнтӗ ун пек аса илӳсенчен урӑхла куҫпа пӑхса пӗлетӗн. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх веҫех пулчӗ темелле. Тӑван ятсем проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисем ҫулталӑк вӗҫленичченех паллӑ та мухтавлӑ ентешсемпе паллашӗҫ. Юхма Мишши ҫырнӑ «Куккук куҫҫулӗ» хайлав тарӑн шухӑшӗпе палӑрса тӑрать. Кунта чӑваш ҫыннин кун-ҫулне, унӑн аталанӑвне, хуйхи-савӑнӑҫне, ҫав вӑхӑтрах йӑли-йӗркине те сӑнласа панӑ. Халӗ вара пьесӑпа кӗнеке урлӑ ҫеҫ мар, сцена ҫинчен те паллашма май пур. Калмӑк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ режиссер Борис Манжиев хайлавӑн тӗшшине, унӑн хӑйне евӗрлӗхне куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшрӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче спектакль пуҫланиччен кашниех хӑйӗн ӗҫӗпе аппаланать. Декораци таврашӗ вырнаҫтармалла, артистсен вара куракан патне тухма хатӗрленмелле. Грим, ятарлӑ тумтир, шӑпах та сӑнарӑн тарӑнлӑхне уҫса пама пулӑшаҫҫӗ те. Кашни роль вӑл хӑйне май интереслӗ туса кӑларма тӑрӑшмалла ӑна. Ку вара чӑнах та вӑл пысӑк роль тесе шутлатӑп. Ман хамӑн пурнӑҫра кун пек артист ӗҫӗнче ӗнтӗ ун пек рольсенчен пӗри вӑл, пысӑк рольсенчен пӗри. Чӑнах та питӗ шалтан кӑларса, шалтан выляма, халӑх патне ҫитерме ҫав интереслӗ пулчӗ. Алибай. Тӗп сӑнар. Шӑпах ӑна калӑплаканӗ Дмитрий Михайлов. Алибай пурнӑҫӗпе куракан кипке тапхӑрӗнчен паллашма пуҫлать те унпа пӗрле пурнӑҫ ҫулне те утса тухать тейӗн. Пӗрремӗш юрату, ҫемье ҫавӑрни, кайран вара хӑрушӑ вӑрҫӑ унӑн пурнӑҫне еплерех улӑштарнине сӑнать куракан. Кашни саманта чунпа туйса илме ҫутӑ тата хушма артистсен вылявӗ пулӑшса пырать. Массӑллӑ сценӑсем хӑйне евӗрлӗ пулса тухрӗҫ пирӗн. Унта пирӗн тухатмӑшсем те пулма тӳр килчӗ. Ҫавӑн пекех эпир фраусем те пултӑмӑр, шуйттан чурисем те пултӑмӑр. Ку хӑйне евӗрлӗ массовка чупса ҫӳрени кӑна мар, кунта пирӗн ташӑллӑ, психоэмоциональнӑй ҫав состоянине кӗрсе кайса хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек пулса тухмалла пулчӗ. Куккук куҫҫулӗ студентсене те шухӑша путарчӗ. Пурнӑҫ тӗллевӗ мӗнре-ши? Ҫыннӑн пурнӑҫӗ, малашлӑхӗ еплерех черчен пулнине кашни куракан чунпа туйса илчӗ тейӗн. Питӗ килӗшрӗ паянхи спектакль. Вӗҫ туйӑмсене актерсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Кашни туйӑмӗ, кашни вӗсен хусканӑвӗ, мӗнле вӗсем выляҫҫӗ вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Вӗҫех пӑхнӑ чухне вӗҫ туйма пултаратӑн. Тата эп хам чӑваш пулса мана питӗ савӑнтарать чӑвашла спектакль пӑхма. Тӗп герой мана хӑйӗн тӑрӑшулӑхӗпе, ҫирӗплӗхӗпе, вӑйӗпе килӗшрӗ. Борис Манжиев ҫак спектакльпе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Чӑваш Ене тата та килсе ҫӳреме кӑмӑл пуррине палӑртать вӑл. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.